Raya Cakra paras Wakna salah 80,5 FM Radio Cakra Medanggen dongeng Sunda Doradoi simkuring Sapara Kanca Nahaturgen Wiujeng ngadanggu ke Rima ngosok ngayang ah aranjeng lemajangma ngareku mabingsa dijakan bang Dammi atau Kangjangri maksudan Kangjang Rima ngisukan teh nyeritaK si dogalaaan itu di baskunyajang ngawas ngapal waKng lem nu jaat ngoge bisa dijakan Bang Dammi ngkan tengjangri seharnya ho ngalah bisa diorohanku akan sabab satu nama Kidung nggak lagi sadar karena kenyataan manih nagisbarakali hayang binasaka diri akan tapi tuh boleh gagal jeng gagal we <laughs> betapiraku masih kenek ke ke hayang bin waika akan dik mampu Kangjangsok bayang kengjengrang nga ser ngejengurang padahal gen bukanlik nindakan... banget ngajanghat Kangjangri si pokmun dan si dogalaanke untuk bisa digobrolan Kang ngarek laku keninkan itu Mun bener bikin kakitumnya akan nanti bisa cici jadi bahan pemikiran akan mah muaasa mata-mata Kiung nga lajeng ambkukukenkan seperti gitu nomak sudah masangkan akan ayaah datang ke sanggar kanangan Mun pihak maingala rancang pikir ngabaken karena tangan urangdinaapa isukan kanggara rananca ma jahat ya bisa menghahalalkan segar rupa teng jadi eha disakan ku pit ketawa jebakan tehteng banlang sakitng si mikirila terus nyari tak De yang dingejangri nyerangna ngarean jembakan ngmaha gitu sih dong ngaan tegangjangri ngeringan tema nulus nerangan teboga mikiran tempikan kayak lebang dinya Kang jangri

beda de jeng orang ancan apal kawas pihak para Nena jadietaukulu jadi perhatian ke urang Hal mata keluaras pada <tul> Wow <Wah, tul> lamula gitumanyauma Kajangrinyang mawak laku ke neon -neo Kangjangbangenyajangis sana ti Kajangri ancing mudhu laku ke ke Kang jangrinya hehe <tul>

kak -ah! Cure! si jari sat ini tinggal tempatan si banteng mulung namaan hargagang-garing karena dulukan bad ngomong serangan Wowjangma memang ngantri ngogegang ng. camp lumpangan lumantracajakan man ngalalaukan ngejengcangan bembetian be-benerkelnyagen mm. kangngurang ngalung lempangan jauh bangwak memang kang rasa, Alah, nge ni on, ni on. Ah, ah. ngerasa cape pisang jandaangjangasa lulungiingan ah punya ah nyeli Bengerat man beling nyepel sibanteng Wulung sab kali haiai bangun alu tunuh ngadadak si banteng gulung jadia kurbu kaget waktu punuhna aya aluti tukang ditutur ke nungku sora anu nyarita puguh bagi kaget ke sibanteng Wulungnda pugu apa seorangra nyarita teh tay lianti sora sirawing na kahaja datang kabejaan hal anu penting teng si banteng gunung diakaian mas kaneh diu ganca ngabalikan awak na ka tukang ka tinggal sirawi ngajan teng natung wow Ka ngawinanuhing itu bener ka nga-nganan naapaan memang kanyataan lain ngimping lain babar lenganjeng si jari sakkti aya di diateteteng kemana si jari sakti nang Kajang rima ngalaukan ngela diwalungan ngeker beng lumun Bangrin jangan bembetian ngeker sarapan disukan tandi ka nga-ngawing ngomongan ceang ngarekjaan hal nganu mening najaan leon gitu ka ngawin-wing cekaan naan akan rekajaannya carritakan waku anting kas jari sakkti apanan? kan diculuti di baba Kayanggara kandangan teges ditulanku Ayu uh, salaaria dibatuan kuris nanti calon uh, mudit akan gitu apaan menok di masalah seorang warga apanan mua ayamurrada jauh Ohrak dia mang jadi Ky jelas nama apaan Ku sirawing seterusnya diceritakan gunaaanlah si ka si sirawing jeng Ri nantika sanggar kandangankara perek duluungan untari sikelinganwa dijad ke Sandra di keram di jero kamar Sagar upana dijelaskanku sirawing gituaan Ri nanti anu in baba denganrekangan laratan gunaan baha bana sikeling serta dimana padamuukan anak at suku per katerangan nana siabi mungkas dari tanana apaan 7 ju tanng hari akanan a tunuh anu matampangan we apanan hari ningali antingng anuris yang sini duukan apaan Wow nykur nykur pisang nykur pisang nga tuh lamunan ngimah-ngawingengannge dinulan-ngawi masih nage Kangjangri bakal naun teh bakal tenangantenangan lamunan Serang sangang dinamangan te ngejeng Kangjangri sangnganangan Kawin-ngawin <t Star> jadi maksud namare nuulan ane kanti menyanan apa na Ter apanan akan jadi hayangnya hoangnyaon ho maksud tujuansa bener apa na apanan reka ma anak anteng jengkang yangritete. apanantan apanan waktu ke di temperrat nasi Mister Benongng apanan ulang teh te uh, kunsih te nga dudi ngomong Numanjang ngajeng ngarin di tiun manemng teh memang aya sambab mu sabablahwi-wing <laughs> apananakang jadi hayangnyaho naon sababu sabab na teng? Hapanan kalau dijelaskan Ayku anteng Kaang hapanan ngarah jelas jeng ke HWku teh tengnyabagang sang baubabman Mini tinggal keemuran tehwi-ngawi jadijung jutan- giran sibanteng gunung anu hari tangga jelasken ngenaan aya kejadian ki korolla kor maling kembang pancawarna lantaran galasa tanggung jawab eta kembang pancawala Boga sikering dititipken kasih jari Sakti hari tasa terus nasi jari saati di Baturan kusibantenggulung ini tinggal ke Dusun Panemong piken leangan Ki koronang. sakur kejadian Alukaranpan harita dicaitaken kusibantenggulung suku mereka terangan anak harta sebanteng si gunlung mungkas guaran cari tanana nah gitu Kawin-awi lamula Kajangdiannganci er, diunglik di bawahwa kasangan-andangan mah ngarek jangan si janganul Ka-ngawin hehehehe <t foam> apa na panen nagus dijelaskan kimah jadi kaharku akan naga panng jadi ari cek akan mah memang pentingnya yokot di kembang pancawarna tehteng apanan antengnya pan kembangku akan dibikin kasih keling apa dan lantaran di pentaku maneh na Aduh akan de gejengnyana sawati jika awing kasih keling tehnya ahngnya dibi akan kembang pancawara teh kasih keng memangnyange nga lijang diken Kajang ringngerasa nagung jawablah mulut congkrat dari ngembang pancawara te ngawi-ngawi weuh apaan kan timah kalian akan jengris nanti lu ampah yangngelaratan banya sekeling hafanan gua akan nganikkan tidakk dijajab kan kalun panebo nga panan jadi anteng jeng sikangjang Rima ngeswe jangan jakat turun dulu Dewa teteng dicek akan mah

sabab sikap ke, sikeling anu ke kebogaanggapan Kang rawwing an laratan lantaran pangaruhu jadi baanuhan singeling teh masih nanggeungsuna- yajangnya dendaman singri ya bisa jadi muungsuna Kangwing anu dendam teng

binungan lamunan temken Kayangan jadidian anu seperti itu tegang jangrinya jadi bener ngecekang jangri ngonci nama Ka-ngawe mudubing bisa panggihan ngejeng Bang panas singeling sang bab pastigangus pangaruhan singelingjang di ba lumanrak singlinge ke anggapan mu suka si-gejang lu warga ogeteng Saah memang penting panggih jeung Bapak nasikeling teh uh, eh jadi Kang nanti anu Batur lantaran ayaang diangkat menurutku Kang rawwinya bener gitu Kangjangri bener Kang jangri, bener ng-nga mah Wa loja nulis nabah Jangkaran pumbuhu Magurun Gangga kemantungan Kangjangri la nanti bare ngejeng loja nulis gawas gitu Wow

Haindaganggang rima ke jengeringelang lupa enten nyarigara kamu buka kayakakinansengajat bener Kang Rawingnganng jali sepertiris nanti tapi bikin Ka Rawi kamu lebih bikinkab bisa kagoda tehng itu nanti sabab akan so opal Ka Rawing lain lalaki anu gampang mikat cinta kata alu liteng ho <isso> a lumanrakngeta beng dandang antingjeng kang awingawing T lauk ngajangmannut si jari sakkti jeungng si banteng Wulung harita daharla da belum lau gehar belum lauk mah harita si jari sakkting si banteng Wulung terus ngagole salare tejauh ti se dulukan ngarah tekiri waci isuk-isuk barengjeng ngericina suara manuk sejari sakktijeng sibanteng gulung maan di Hela diwalunganme inihar hela bubuipe gituna terus-neruskin lampahna rekni laratan ngenaan jakak turundul si Dewate Blanng anuges mawak bunlan bajutea jerobunante aya kembang pancawarna sedangken di Banjar Wulung harita sikelin jeung manggali katut kirungkup bumi Araya ditepasrek maluruka tempat latihan kirungkup bumi anita ha dewek suka jeng suge mangan dengeker sa bisa ngungkulan gurundraba bolongyon arti lain guys bisa ngabuktikan kumaha kammpuan ilaing saya latihan jeung dewek ner gitu ki waktu aing ngagunaken jurus pang beteng bumi mah bingunguntah nasi na lerong teh ki begalinya bener Ki bingungun ki dituliskanku si keling aguna-gen mau ngabalik ke langit hasil latihan jeng ke langit hati <laughs> na <laughs> kudu lulus bisa ngawasa juruspangbur bumi yakinya <laughs> <laughs> ya ho, jelas bagu, upe, iye, atu, gali, Ari, kere, dewek makatinggalkujeng semangat Iila keling Anu jelasmun guys mampu ngawasa jurus pang lebur bumi bisa dalit jeung kekuatan bumi alias tan Hartina bisa ngadaken kekuatan tanahkerlingngerti tapi maneg kudu ngati ki mauing masih kene can bede wajar wa Anjildahgararan murid mahmah bisa langsung kawas guruna anu penting air kudu bisa ngawasanskabeh ilmu manehkab di dewek pasti bakal lebih sahabat lewekne diridinahati Ilain kulu jadi pawwari KBM lewek jadi balikK ce mampu je ngawasa KBM dewek lain gitu bener tapi harikinan Iya lojeng gedungan manggali teh memang guakan luar biasa Ki

ha gitu menggali maneh, maneh kusi ngange cena kegaraan di dunia kejawaraan teh ilmu silih kawilang rupa-lupa cenaki e -e, maksud A teh aya kekuatan ilmu bisa mebalikin kekuatan panjang lawan cenaki jadi mau ditarajang teh kekuatan panjang Nah bisa malakan kalinya serangan Ki kanun lajang Nah gitu panasaran ayaang nanyaken teh nah bener ayaah ilmu anu seperti itu manggali milu nyambungan karena ceritaan sikeling manna ngerti sikeling hayang nanyaken kaguruna ngenaan ilmu barajagarba anu digunakanku Mbah berwajah he bener Kinya ilmuki aku uh, gali terus dibrolken Ka sikel uh, sigala lama penaasaran menunan Kaeta uh, sikelki <laughs> ditken kalau jadi guru Kitu, <laughs> gitu takki manulang gitu kaget maneh teh huh? kaget maneh <laughs> dewek lain kaget telingki tapi dewek kering memang bener ayah elmulut seperti gitu teh kekuatan elmuT teh... digunakan bisa ngabalikan para rajang alu jadi lawan malakan kena soranganing tak enaking rek nanya maksuding teh dihubung kenceng kaaning anu aak ke dilatih ku maneki Uh, naheh mau gante kekuatan ilmu anu bisa ngeleken eta kekuatan ilmu ndau dioomong ke ku kuain <laughs> hmm. jadi maksud dilain teh kekuatan ilmu anu bisa ngebalikin kekuatan para lajang lawan teh kumaha cara ngungkulamu ngagunaken ilmu ti dewek itu

Kuluku maha cara ngangkulan anakmu, nggak gunakan ilmu tikir rungkup, gitu. Itu tah maksud si kelima, Ki. <tuh> <tuh> Ayo, ku dewek bakal dijelaskan kali. Eta ilmu disebut beraja garba. Memang ayah, ayah ilmu beraja garba teh. kenimbangan dana jelas Ilain ku bisa ngawasahlah ilmupang lebur bumi kelim ukur nga-gunaken jurus pang benteng bumi mah bisa dipastikan ma mampuahan kekuatan ilmu beraja garbama jadigri ngawasa jurus pang lebur bumi Nah bakal mampu gitu ngeleken kekuatan RTlmuma cara anak jika sok jelaskan kumanki Ayin panasaran nyaho, <coughs> ya Oh man pasti hayangnyahu bener bener gitu <coughs> <Cikan kumaha ki. tose> cara pikir mengukuran kekuatan ilmu be Jakgarba gitu Halmoga kekuatan nggakbalik panjang lawan teh kumaha gitu <coughs> saya di waktu ya murid kerungkup aduh-halu panjang jagogaeta ilmu <coughs> dengeken ku lain geling dewenya jelasken bisa ngawasa jurus pang lebur bumi Ma lain teh ge dalit ceng kekuatan bumi attawa tan Har lain bisa ngadaken eta kekuatan tanah kelingnya nama maksudmahcara anak ke reken eta kekuatan ilmu bala jagar bate yaki

sa kujur badana tepikan kas samat beheng bisa di bulan ku tane anu mengkut pageh karena tangungan anak pun baronontak nga baskin diri maka bakal luwih kuat mengkutnyaeta kekuatan tanah anu nga bulan tangungan badan teatri semua bisa digunakan tak kekuatan jagar naun sahabat sabab kekuatan tanah lain kekuatan calmlma an ngagunaken tanaga lapisan Hal mata mau bisa ngabalikin kekuatan tanah an bulan mengkett tanasa kujur badana eta calmlma ngagunaken ilmu bejagar bateraya gitu takling jadi Ki cara naken ngalawan kekuatan ilmu bejagar baternya mungkinmah ner-er kurdu bisa ngawasa jurus pang leburbu minyakki ehi jadi eta kaguna nate oh, kaguna na, jurusbur uh, perhatikan ku <laughs> oke okay, oke okay, siap-siap kalaukah hulang-ulang itu mikiran ajir nah, <laughs> uh, mikir bay hija waktukelpang lawanakan ilmu garba gitu <laughs> Muhammad bingungwasa juruspangburu bumi mahyakinya Aduh mata

jadidina waktuinglungluk ilmu bala jagar bate ku dirawan ku, ku ju pang lebur buminyanyanyiranang <tid> rawan juruskla <tid> <Mangas, ajir. tid> uh, gitu kali jadi cek inggesin, bata ilmujin kenya maksudnya um, ngomongtarcanya pentingskabeh ilmu dewek je siki langit kudu bisa dikawasa ku kegaranan bisa ngawasasaka ilmu dewetng siki langitmah rek jago jeng Jawa Allah bisa mapakan karena akin pengti kering jadi bakal kumaha cean maksudnya ya bakal menguasai dunia persilatan ki akan menggemparkan dunia persilatan atuh dali bakal milu ngelebet ngarana gitu lebih nanti eta Gali mau kudu hese, jangan pipa majikanen. Gitu ki, ahai, <tuh> ya da, penting ada batur hirup mah. Benar tak? Benar tak ki? <tuh>

Ah, manema tong boning bikanng Anjir ucing diwelakan log keika manang Anjir <tik> <tik> ah, lo, satu kali si normal multi jadi lalaki tehmakaf sudahmah hayang alus turunan menanyaapon <tik> begitu

juga diaari kananke kelinggua se du persilatan mah sanureek bisa nolok anak hayanggali atauuki he pugu nyahun para banja oge galite emang ngaih eh, emang ngasih keling hayang hukummah ha, oge bakal bisa laksana ah haikir rungkup ah Hehehe, pengkornya pengkol ah nyorocotnya nyoroco tuul he ha <laughs> bener cek manehker jadi udah gantengan saukurr nyatu jeng tapili di baturanku sigalima palingdewek jeng siki langit aya anu ngawakilan diang sena Iila makalang dinya kejawaraan Oh, ki langinlangwe ke tempat masing-masi ama Minang Keseljung sebaweku kalakuan sigali teh inget karena jasa nama kalaunya ogeki sigali teh tiing karet bisalumpangge lu ngasu teh maneh bener segali hehehe Aduh memang manggali Aduh ngasuh tidak lembut hehengeng <tuh>, letik Aduh mata manggali belage Kaling gitu mata diamat dicarikan kema ah muaal puung jeng asukan hart ke mangggama Haluh jelas waktu na c se <tuh>,